Яхана ву цхьаъ цига хьалхайна, къамелаш деш, цо веллар волуш. Цо дуьйцу, цара лелош дара хӀун ду, Россия хӀинца разрешение яла, диъ шаран. То есть диъ шара аьлча, йиъ зуда яло бакъо яла цара, цара лелош дара ду. Это, мол, пропасть, это, значит, удар в спину, мол, Европе, и дуьйцу цара. Европан хуьлуш ду, хӀунда хуьлуш ду и удар в спину, хӀун хӀун дуьйцу? Ша кхеташ ву хӀара. Цара дуьйцуш дара, хӀунда аьлча, иштта шайн луъурш агӀор ма буй уьш, асхаш иза лелош, хӀунда аьлча, адам ша алсам хилийта, дебийта лело цара. ТӀаккха йиъ зуда ялийча, тӀаккха юха дина долу бер дуй, иза цхьа агӀора аборт ца йойтуш дуй. ТӀаккха дина берана аборт ца йо, зудчунна цо лела ца доьху. Цунна ахча лур ду аьлла, дуккха ахча лур ду аьлла. ХӀун а дина и адамаш дуй, алсам дайта, шайн къоман долу алсам даккхийча бу уьш. А этот, оку, это, ну, удар в спину Европе, цига хьабаьхкина бу дуккха бусулба нах. Эцига мультикультура аьлла, и дийца. Иза чекх ца даьлла цара, и ца даьлла, и хӀуманаш дуьйцу ала. Дуьйцу. Иза цунах вай кхета деза цунах. Хан-зама ма яьлча, ма яьллинехьа, цхьацца борша оцу культура ю, дӀабаханчу кхечу махка оцу культура цунах дӀа а берзи. Иштта хуьлу цхьабарша, цхьа хан дуккха хан яьлча, кхечу къомах дӀа нийсло, ассимиляция хуьлу, дӀаболуш. ТӀаккха иза ду аьлла хета со тахана. Тахана и хӀума дуй, ахьа дуьйцуш дара, Аслан. Оцу Ӏедална оьшуш ду. И тӀом беш, иза организовать дина, и тӀом арабаьккхина лелаш бу. Церан главный церан Ӏалашо хӀун ю аьлча, и Ӏедале шаьш бисийта. Шайна цунах харцо а хилла, кино тӀехьа я таӀзар ца дайта, шаьш байа ца байта, шайн доьзалш байа ца байта. И Ӏедал массахана шайн куьйга кӀел латта хууш бу уьш. А кхузара европейский пачхьалкхаш юй? Хьалуланца европейский пачхьалкх кхуза. ХӀора пхи шо массаза даьлла, диъ шо массаза даьлла кхуза хийца боккху Ӏедал. Полностью Ӏедал хийца кхуза. Да. Хьалула Россия хӀун ду? Уже 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь, 50 шарахь бехаш хуьлу-кх паччахьаш хьалхой. Ерриг арабский пачхьалкх иштта бе, кхеча бе, массо а церан карахь хуьлу. ТӀаккха хӀора пхи шарахь кхара хуьйцалуш хилча, мела а ваьлла, оцу низам тӀера дӀа ца бовлуш, и перевыбораш и леладо кхара. Хетар? ТӀаккха и дерриг цара латтош дара, и къовсамаш бу, динца связан дац иза, иза связан хӀун ду аьлча, дуьнен долу рицкъ хуьйцуш, къуьйсуш. Дуьнен долу латта къуьйсуш, цунах шайн пайда бахарча, шаьш дукха дерриг дуьнен даха коьртехь аларча. Совет Союз, цхьа хӀума халкъе, цхьа аьтту а ца беш, даже шайн мел елахь цхьа производство личный я а ца йойтуш, массаьрга а болх бойтуш шайн тӀе, а дукха баш хьалуьйтуш чу а бухуш, гулагаш кхечехь дӀа а бохуьйтуш, тысяч, миллионами нах дӀа а болх бойтуш, для того, чтобы и вооружение еш, шайн оьшурш лекхуш. Мы весь мир захватим, мы весь там покорим, мы там, хӀунда аьлча, дерриг дуьне хьалаца хилча. Да. И гӀуллакх чекх ца делира церан. Дала мукъалахь, чекх ца делира, хӀинца а чекхдер дац. Иштта и хӀума Дала хета суна, цара дуьйцучу хӀуманах теша а тешна, вай иза хӀун ду хаа деза. Цаьрца вай къийсадала, шу иштта ду, вуьшта ду аьлла. Цара иштта дикаре аьлча цара, вайна хаа деза, и къамел деш болу нах буй, шаьш бу дикарш, шаьш ю акхунаш. И санна долу къамел деш ца хуьлу. Дала хьакхоьллина болу нахана дикар, важа олалла дац цхьаммо. И дийцаш гӀерташ барш, шайн къоман мостагӀий бу, кхечу къоман мостагӀий бу ша. Иштта нах иштта бу. Иза аьлла хета суна. Цундела вай и санна долу, вай цара кхедина ма дац вай, цара Ӏамийна ма дац вай, церан дайша Ӏамийна ма дац вай. Вай и санна дар дийца мегар дац, вай цӀездала гӀиллакх хила деза, но вайна чу а баьхкина, вайна тӀом беш хилешарна дуьхьал деш дар, дуьхьал дан хаа деза вайна, тӀаккха юха дуьнен долуш хьол муха ду хьаьжна, цунна дуьхьала хӀун а дина, бан безачу агӀор болх а бина, вайн толам баккхий, дуьнен тӀехь низамца. Вайн тӀом эшаш бац, Вай тӀом шу ца бо.